Jailer ro sanga a fu chiang talawem ni nge ni zana a performance fu chiang lo tak phena hian a mentor nen thuru kan lo nei jok I han chui chiang don tiang tuna kan som tur hi tuidam tangwal tuna ram hnu veng thara cheng me Jailer ro sanga hani October ni som zana top 8 in ti siak na hian Jailer ro sangan be saya phalo a fu chiang talo ti le trong kam dang dang chuan social media alwa khat ne hle em tin em thấy giọt lệ ý khúc về lắm mi thì mấy cả thiên lung mình rục sắc hi em mà tin si lâu hiền em tin em ini à chú na giang cả thiên lung ti buai tu chôn tôi ni dù ang mây ya ni tin ni cả rủi thuyền dễ kan chat angin top 10 in ti siak zinga anu nung beratan Jailer ro sanga aron zai khan latluang tlam ang reng tak avabon em tia fakna tur omlem lo tak la aron sa a walal mangaya sak sui thang walalu a hai ti kha ani imit meng moi ka lam hoya ilo le na piang hiane walalu idum zo nge chung kwanu le po hiane awan pu hialang che ito na chui thang walalu hai Jailer ro sanga hian top 50 in ti siak na khan walalu a hai ti hlamangin fans telu alo ti hai to ani kha Follow mo chiang the wind thil te a makeup lipstick noi dan so karindanin na fu viava koro iben ve chinang fu chiang lo mo ai pro le sen swim tui ne sui lunga dung nge mai nima sala tuna azet zong pressure sang takara he chui thang walalu hi a hai ta thung ni inalang chol tôi ni zo ang mai ya ni tin ni ka roi train che imit meng moi ka lam hoya ilo le na piang hiane walalu idum zo nge ito na chui thang walalu hai azaya social tour a omlem lo rualin fakna tur po a shan lava du sakna thinlung chuan a him china alada ve sham theyang chu nima sala judge te soimol mol chin ama abe seina sang tak ani le keinin kan lo nei ve to ero anol ve roi lo theilo ares hi kan bye don't mai tamayem niang le imit meng moi ka lam hoya ilo le na piang hiane walalu idum zo nge chung kwanu le po hiane awan pu hialang che ito na chui thang walalu hai Youth Icon Top 10 Chin 10 Mentor Chatak Tak Nahin Contestant 2 Beremo Azai Chatapiangin Mentor 10 Fak An Loa Anzai Chatlawin Mentor 10 Soisel An Lo Ngal Fok Zelbok Chutiang Kara Chola Ro Sanga Mentor Ngei Po Hian Sel na Adong na Samot Mot Hle Mai Arasa Mentor Hisar Upeka Ania A studio hi It is Home Studio Viva Kona Omani Sarpe ka hi musician chatak le fing takani a
anaw enkol aresa hi ahre chiang thokat le dona atan hian plan thatak ane nge yarin I han thlir zau deuh te ang contestant te hi tu te po an chaw to ni sari zana inti sia kan nei atang khan zantin all lovin an zaya zol ommia lovin chhun lama zana anin ti siak na tur hla an zir char chara zana an zai le chin an ha dan tur le abigin mentor te ha dan tur hi kan she thiam phalo zok hial ome chuti lai chuan sarpe ka hian aresa din mun sha in a o hi a khek sak ani thei mayangem ti hi zo na lian tak om thei chu anita nizan khan aresa hi azai cheshan lauti kan chia aro puilem lauti mai chawani a be seina sang tak nen lo zel din ta ila top 7 inti siak na hian rap thak taka boruak ron chem alle thut antum te hi ani thei mai long mo chutiang tak chuan jela ro sang hi aron comeback le ani engat chuan bok tlang tlangwal nizan lama boruak nei lian tak la sang lian anen an boruak chu a al chho na sa to mai dona icon boruak chu apui mep to khopang le show bua sai tu te hian hei hi andu thu sampo ani ve nge hinarin oma boruak lian tak a chuan an show hlotlin na tilang tu ani zel wangani han ngai tu ave ma ula la ro sang ale la sang lian ate an han in noi rep mai tur le sumi kara contestant dang ron chebon le fwa chen tur zong te chu nangni po in mu in chak ve via win ka ring le ro sang a hi tha thang ni mala iding trep tlang deung ka shilang che izai chia ka ti lo ma se I performance le izai hi hun masalam hi itluk lo deuh tlat a ron tang te I chian ten man son na sa ma idin tlat chuan an tlan pel sing sungang che thon thu kan sia I enge satel le sa zupui mi sa zupui tro o in tlan sia khai sia tro kovel chuan e sa zupui satel kha chak zo ka apuang ani cái chú cặp quang phal chia chuang lâu, chặt dọc tán chặt dọc chú sử dụng bụi khát tán chặt dọc, anh vang po in chặt dọc à khát chuan, mà rồi chú anh thả đàn thế, sir về lệ đinh, chúng lệ nói chặt lệ thăng, hoya mo, in tan xe khe ta finish line kha, focus lawa, chú vang chuan chặt dọc si kha, chặt lâu ni na, minh kha anh mẹ bil ta ni. Chú vang chuan sa zupui kha in thada chu tangte ro sang tu na hian hei aya athazo ka irin vorni lo chuan satel te hi athleng ma sa anni thei ti han kan soinge amaro chu zanna hin izai chhia chu ka ti rot lo itlak te chu kala phal lo lutuk chan sui le momo ka tia o ma se thei to pran chuang che o kalome chú ta chuan in tihian kan soi du chu nang chuan mi pui kai hup thei lo inar thei lo helai do sana en dik tu din muna tang hian thil pakhat ka soi ve anga nang ma ti che thei tu tur che hi chu I mentor true in amo I chung te true in amo hei hi chu mi in min lo ma min lo du em mo engkim heng zong hian tu na tan hi chuan in an du che ani pon nang chu biru ro chu I chakna point tur ani ti hi tang deuhin ka sil chenga chu chuan focus asi apia hedaya ril rupek zual theina tur apeng che atran tu che khan an vot hedon che tiang ani chuan chu ka soi tlang top ani chu wang chuan chu thil chu nang ma mangai tu che tran tu che an ni chuan space an peng che if you really love her let her go an ti kha tro kalome khongai takin kalin rol lok I atop na ni boka vika soi kha kalro mania mi puite kaza em chewa kanza em chewa ma che kan nau te hi zantina inti siak na nei chhome kan ni a indu saka in ngai sanga in ngai na ni chuan I mutha dam na hunte phone call te thalak te nang mani in ngai nat na in lantira in valena thalak le thil sang thil pek te poni silolam ro chumi khami angchi te poni theya an hun tam tak khi an pe chewa
hemi hian in ti siak na mu ta tang hian ala peng ve the ni lo in sum sham ru te ka soi du a top nan jero sang ve khat cha ka soi liang ar bom halang khani su o al luai rele ang khani su o tang ro o izai thal tu kania kalo me ole ti chuan zanin ni som pakhat zan hian RS offense te chuan hupur le ngak lel ru taxi in kan thlir cheu dona top 7 lakai ve sham tura ngai ta ila chui thang wala hero pui taka aron comeback ilo be sei phot mai te ang